Чӑваш Енри Рублевка сутуҫӑсен пысӑк патшалӑхӗ. Ҫапла калаҫҫӗ Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам пирки. Ҫичӗ мечетлӗ пысӑк ялта пин ытла кил, вӑйпитти ҫынсен ҫурри, предпринимательсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вӗсенчен пӗринпе Фарид Чабатовпа фермерпа паллашрӗ. Фарид Чабатов фермер хуҫалӑхӗ пысӑк. Ҫак ӗҫе вӑл 2003-мӗш ҫулта тытӑннӑ. Халӗ ун патӗнче 10 ҫын вӑй хурать. Фермӑра Чабатовӑн тирпейлӗ те ҫирӗп хуҫа алли тӳрех сисӗнет. Тырӑ управӗ, выльӑх пусса тирпейлемелли уйрӑм ҫуртсем пур кунта. Ку хуҫалӑхра ҫынсенчен пуҫтарнӑ выльӑха пусса тирпейлеҫҫӗ. Ӑна вакласа майланӑ хыҫҫӑн ҫынсене тавӑрса параҫҫӗ тата лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Чабатов хуҫалӑхӗнче 420 гектар ҫӗр. Кӑҫалхи ҫул питӗ тухӑҫлӑ пулнӑ. Кашни гектартан 32 центнер тыр-пул туса илнӗ. Ҫуркуннепе кӗркунне ҫӗр ҫывӑрмасӑр ӗҫленине пытармасть ҫирӗп тӗллевлӗ хуҫа. Ҫитес ҫулсенче тыр-пул тата нумайрах пуласса шанать вӑл. Ҫавна май тыр-пул валли пысӑк управ тума пуҫланӑ. Тырӑ халь управсенче выртать. Ӑна Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн сутаҫҫӗ. Раҫҫейри хуласенчен тыр-пул илекеннисем хӑйсемех килеҫҫӗ. Ҫакӑ вара предпринимательсемшӗн чи ӑнӑҫлӑ мел, тесе шухӑшлать Фарид Чабатов. Фермер хуҫалӑхӗн тепӗр ҫитӗнӗвӗ – ҫулталӑкне пӗр-икӗ техника туянасси. Ҫакна кредитпа кӑна мар, хӑй вӑйӗпе те пурнӑҫлать фермер. Фарид Чабатов пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑв тӑрӑшмасан никам та аякран килсе пулӑшмасть. Ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесси вара ҫыннӑн тӳрӗ тивӗҫӗ. Унсӑр ял хуҫалӑхӗ аталанаймӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.